Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basuo baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek ikan gulai toco. Langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Ikannyo sanak, sadonyo bahannyo. Ikan gambolo sarai atau kembung Banjar sabanyak satangah kilo, iko lah Uni cuci barasiah ya sanak. Tahu putiah petak saukuran ko, sagadang ko atau sasuai salero. Punci satangah kilo, yang alah Uni potong kaduo ujuangnyo sanak. Sadangkan untuak bumbunyo, saruweh sipadeh, langkueh duo ruweh, bawang putiahnyo tigo siuang ukuran yang gadang sanak, sambilan atau salapan siuang bawang merah, sudah tu kunyik saketek. Kunyik ko gunonyo supayo gulai kito indak pucek sajo warnonyo. Sudah tu sarai sabatang, daun limau tigo alai, daun salam tigo alai, sudah tu daun kunyik sahalai kalau ukurannyo gadang, kalau ketek cukuik duo sajo. Sudah tu Uni manambahan di siko ko jariang yang lah Uni goreng, sudah tu Uni potong-potong tipih saroman ko ya sanak, bisa diganti jo patai sasuai salero. Sudah tu untuak bumbu toconyo Uni manggunokan merek ko sanak, sabanyak 2 cup. Sudah tu lado ijau karitiang sabanyak satangah on, beko kito irih tipih. Sudah tu ado santan sabanyak 2 liter kurang saketek sanak, dari satu butir karambia yang ukuran gadang. Sudah tu garam jo kaldu jamur, dan ado karupuak jangek atau karupuak kulik sacukuiknyo. Langkah partamo yang akan kito karajokan sanak, kito akan mahilangkan dulu bau anyia dari ikan ko. Kito potong-potong asam kapeh kiro-kiro ciek sanak, sudah tu baluri ikan ko jo aia asam kapeh. Agiah garam kiro-kiro satangah sendok makan. Sudah tu aduak-aduak ikan ko supayo tacampua marato jo aia asam kapeh jo garam. Sudah tu diaman ikan kito ko salamo 10 minik. Setelah 10 minik, ikan ko kito basuah baliak. Salagi kito manunggu ikan ko sanak, irih-irih tipih buncih. Sudah tu potong-potong tahu kito ko sanak, sasuai salero, Uni mamotongnyo manjadi lapan potong. Irih-irih juo lado ijau kito, saroman ko. Kalau sadonyo bahan dan bumbu lah cukuik sanak, langsuang kito akan manggoreng sajo tahu ko lai. Siapkan kuali, sudah tu masuakan minyak sacukuiknyo. Alah angek minyak ko sanak. Sudah tu, supayo tahu kito ko indak lengket di kuali sanak, ado caronyo ciek, masuakan 1 sendok makan tapuang tarigu. Sudah tu aduak-aduak supayo tapuang tarigu ko tacampua marato jo minyak. Alah tacampua marato, baru kito masuakan tahu kito. Dijamin sanak, tahu ataupun ikan nanti indak akan lengket. Hasilnyo bagus, mulus sanak, buliah dicubo. Goreng tahu kito ko sanak sampai bagian bawahnyo ko kariang dan bawarna kecoklatan. Salagi kito manggoreng tahu ko sanak, kito aluihkan juo bumbu kito ko. Kito masuakan sipadeh jo kunyik, kito agiah saketek garam. Kalau kito tunggu lo, abih ari kito sanak. Jadi kito langsuang sajo maaluihan bumbu lai. Tambahan bawang putiah. Bawang merah. Kalau sanak maleh maaluihkan bumbu ko sanak, di blender sajo indak jo baa doh sanak. Sagiko ko lah cukuik ko mah sanak. Langsuang sajo tokokan sipadeh jo sarainyo sakali. Kini bumbu ko kito sisihkan dulu sanak. Kini kito caliak tahu yang lah kito goreng tadi sanak. Iko lumayan di bawahnyo ko alah lumayan kariang ko sanak. Langsuang kito baliakkan sajo. Jadi ndak acok-acok mambaliak tahu ko dek sanak, cukuik duo kali sajo, bagian bawah jo bagian ateh. Sudah tu angkeklah lai. Saroman ko sanak, di bagian bawah ko alah lumayan kariang, alah buliah kito angkek dan kito tirikan. Kini nampak kan sanak, tahu ko indak caia ataupun ancua dan hasilnyo mulus sanak. Dan iko adalah ikan yang lah kito asamin dan kito garami tadi. Kito cuci barasiah baliak jo aia sanak. Sudah tu baru kito goreng. Iko kan minyak bekas dari manggoreng tahu tadi, kito tambah saketek sajo lai, kiro-kiro satangah sendok makan tarigunyo sanak. Alah tacampua marato, baru kito masuakan ikan. Kito goreng ikan ko sampai bawarna kecoklatan yo sanak. Ndak usah dibaliak-baliak dulu, padian sajo ikan ko agak kariang di bawahnyo, sudah tu baru baliakan. Saroman ko sanak, langsuang kito baliakkan sajo lai. Jadi, dengan mamakai caro ko sanak, dengan mamasuakan 1 sendok tapuang tarigu ka dalam minyak, uni jamin sanak, ikan ko indak akan lengket di kuali, sudah tu indak lo malatuih-latuih katiko kito manggorengnyo. Jadi, dunsanak ndak paralu manutuiknyo jo tutuik panci lai, ndak paralu takuik kalau manggoreng ikan di maso yang akan datang. Kini kito tirihkan sajo ikan yang alah matang ko lai sanak. Salanjuiknyo langsuang kito akan mambuek gulainyo lai sanak. Kito siapkan kuali mode tadi, sudah tu kito langsuang masuakan santan. Masuakan bumbu yang alah kito aluihkan tadi, sudah tu masuakan daun-daun sadonyo. Jan lupo daun kunyiknyo dikabek saroman ko supayo nyo indak maleba. Sudah tu aduak-aduak dan masak santan kito ko sampai santan kito ko manggalagak. Masuakan jariang goreng kito tadi, lado ijo irih, langsuang kito masuakan bumbu toco kito tadi. Kalau sanak nio manumihan bumbu ko dulu, sudah tu baru dimasuakan santan, indak jo baa doh sanak. Banyak jo urang yang mambuek samantu, katonyo bia labiah taminyak, bantuaknyo labiah manyalero. Ndak masalah doh sanak, sasuaikan sajo jo salero. Dan kalau gulai kito ko alah manggalagak sanak, lah saroman ko, lah bagalambuang-galambuang nyo kateh sanak, baru kito masuakan buncis. Agiah garam kiro-kiro 3/4 sendok makan sanak, sudah tu masuakan kaldu jamur sacukuiknyo. Kaldu jamur ko sanak, kalau sanak ndak punyo bisa diganti jo kaldu bubuk saroman Royco ataupun Masako. Dan garam ko sanak, kalau misalnyo kurang nanti bisa kito tambah. Masak gulai kito ko sanak sampai buncis kito ko satangah matang. Sudah tu baru kito masuakan ikan goreng kito tadi jo tahu goreng. Aduak-aduak sudah tu masak gulai kito ko sampai buncis kito ko matang dan bumbu batua-batua marasap. Kalau buncis kito ko lah masak sanak, sudah tu bumbu lah batua-batua marasap, jan lupo untuak dikoreksi raso. Kalau misalnyo ado bumbu yang kurang, saroman garam atau penyedap, tinggal dunsanak tambahkan sasuai salero. Kebetulan iko lah pas bumbunyo sanak. Langsuang kito masuakan karupuak jangeknyo lai sanak. Siram-siram saketek jo kuah sanak, sudah tu matian api lai. Artinyo, ikan gulai toco kito ko alah masak, alah buliah kito hidangkan. Iko nyo dunsanak, ikan gulai toco. Salamaik mancubo yo sanak. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video uni. Basuo baliak awak jo video uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe, like, share, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.